Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат. Мапелиты Сабина. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны сты. Куыд цӕуынц, ууыл ныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕй ӕппӕты егъаудӕртӕй иу ацӕудзӕн 15 октябры Хетӕгкаты Къоста кӕм райгуырд, уым Нары хъӕуы. Культурӕйы министр Къубалты Эльбрус куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц баннертӕ, аив кӕнынц хъӕумӕ бахизӕн. Сифтонг кӕндзысты нысангонд фӕз дӕр. Уым бӕхты театры артисттӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты поэты номыл премьерон спектакль. Уымӕй уӕлдай ма Нары сараздзысты концерт. Архайдзысты дзы нӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ. Дзыллон мадзӕлттӕ кӕм ацӕудзысты, уым ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Афтӕ Къостайы хӕдзар музей дӕр. Азымты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уырдӕм цалцӕг кӕнынмӕ рахиздзысты Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕг кӕныны программӕйы фӕлгӕты. Уый тыххӕй хъӕугӕ фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджеттӕй. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон бӕрӕг кӕндзысты канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас бӕстӕйы дӕр. Мӕскуыйы ацӕудзысты ирон культурӕйы бонтӕ, уый фӕлгӕты бацӕттӕ кӕндзысты цалдӕр сӕрмагонд мадзалы. Фӕнд кӕнынц литературон ӕмӕ аивадон фембӕлдтытӕ скӕнын. Октябры кӕрон Мӕскуыйы Стыр театры ацӕудзӕн егъау гала-концерт. Сӕ курдиат цы равдисдзысты Уӕрӕсейы аивады раззагдӕр архайджытӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыцы мадзӕлттӕм хъӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ хи бацӕттӕ кӕнын. Бӕрӕгбоны пъланмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлгӕ ӕвӕрӕн бахӕсдзысты дзыллон информацион фӕрӕзтӕ дӕр. Цӕттӕ кӕнынц телеуынынады равдыстытӕ ӕмӕ документалон кинонывтӕ. Уырыссаг академион театры уыдзӕн премьерӕ аивадуарзджытӕн цӕттӕ кӕнынц спектакль «Фатима». Скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ та ацӕудзысты акцитӕ. Хуссар Ирыстон абон бӕрӕг кӕны Республикӕйы бон. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы президент Владимир Путин Бибылты Анатолиймӕ арвыста арфӕйы тел. Уыцы историон цау ӕрцыд 39 азы размӕ 1990 азы дыууынӕм сентябры Хуссар Ирыстоны автономон областы адӕмон депутатты совет схъӕлӕс кодта Хуссар Ирыстоны республикӕ саразыныл. Бӕрӕгбоны номыл Цхинвалы арӕзт ӕрцыд ӕфсӕддон парад, республикӕйы сӕйраг горӕтты ӕмӕ районты дӕр сарӕзтой концерттӕ. Аив, райдзаст ӕмӕ цымыдисаг бӕрӕгбоны тыххӕй не мкусджытӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг, спайда кодтой телекомпани Ира ист кадртӕй. Ӕфсӕддон парад ацыд Цхинвалы сӕйраг уынджы. Разамынды лӕвӕрдта республикӕйы хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Гассеты Ибрагим. Парадӕн командӕ лӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны гӕрзифтонг тыхты генералон штабы разамонӕг инӕлар-майор Виктор Федоров. Верховный главнокомандующий вооруженными силами Республики Южная Осетия, войска Цхинвальского гарнизона к параду вознаменования 29-й годовщины образования Республики Южная Осетия готовы. Министр обороны генерал-лейтенант Гасеев. Хуссар Ирыстоны гӕрзифтонг тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Бибылты Анатоли арфӕ ракодта республикӕйы цӕрджытӕн. Адӕмӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, паддзахадон хӕдбардзинады декларацийы тыххӕй документ сфидар кодтой Хуссар Ирыстоны автономон областы депутатты ӕмбырды ссӕдзӕм сентябры 1990 азы. Уый фӕстӕ та область нымайын райдыдтой республикӕйыл. Историон цауӕн уыд ахсджиаг фӕстиуджытӕ, документӕй депутаттӕ ныхкъуырд радтой гуырдзиаг провокатортӕн. Уӕвгӕ провокацитӕ аразын ахуыр сты, уымӕн ӕвдисӕн фӕстаг рӕстӕг та сабырдзинады ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй хӕлд кӕй цӕуынц, уый. Ныхас цӕуы ӕнӕзакъонӕй арӕны цы пост арӕзт цӕуы, ууыл. Уыимӕ сабырдзинады бардзырд сфидар кӕнын кӕй нӕ фӕнды. День республики нынешний радостный праздник – это праздник всех, кто создавал и укреплял государственность, кто сражался и трудился ради мирного и достойного будущего нашей страны. Это праздник памяти боевого содружества и нашего всенародного братства. Хуссар Ирыстоны адӕмӕн республикӕйы боны фӕдыл арфӕ ныхӕстӕ зӕгъынмӕ саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны, Мӕскуы, Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттӕ, уыимӕ ма Донецкы ӕмӕ Луганскы республикӕтӕй уазджытӕ. Каждый раз в этот день обновляется наша память о пройденном историческом пути республики и становится еще более отчетливым осознание правильности выбора, который был сделан нами 20 сентября 1990 года. Эта память дает нам новые силы и энергию для созидательного труда ради блага Отечества. И каждый год мы с гордостью видим, зримые плоды наших усилий. Кадджын мадзалы маршы цыдысты хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, паддзахадон ӕдасдзинады службӕгӕнджытӕ, арӕнхъахъхъӕнджытӕ, федералон ӕдасдзинады ӕмӕ цыппӕрӕм гвардийы ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕрттӕ. Ӕдыппӕтӕй парад уыд 19 ӕфсӕддон къорды ӕмӕ тырыса чи хаста, ахӕм ӕхсӕз сӕрмагонд къорды. Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕ фыццаг хатт парады сарӕзтой ӕвдисӕн ахуыртӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм дыууын фараст азы мгъуыдмӕ бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста. Абон сӕм бар ис хӕдбар паддзахадӕй цӕрын. Республикӕйы алы цӕрӕг дӕр ссӕдзӕм сентябрь нымайдзӕн ахсджиаг паддзахадон бӕрӕггӕнӕныл. Къутӕрты Айдӕ Туаты Хетӕг ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Ивынц, бынтон заууатмӕ цы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ӕрцыдысты, уыдон. Зӕгъӕм, Хетӕгкаты инӕлары номыл уынджы. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дзы фӕндзай азӕй фылдӕр ивд нӕ уыдысты. Уынджы цӕрӕг Наталья Аксенова куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм сӕрмагонд службӕтӕ арӕх цыдысты, хӕтӕлтӕ-иу арӕх атыдтой. Сӕ цалцӕджы рӕстӕг-иу адӕм уыдысты ӕнӕдонӕй. Бынӕттон цӕрджытӕн тынг ӕхсызгон у, ног хӕтӕлтӕ сын кӕй вӕрынц, уый. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуатон ӕмӕ коммуналон хӕдзарады хайады хицау Хъуысаты Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ ивынц 550 метры хӕтӕлтӕ. Пайда дзы кӕндзысты иу уынджы фӕндзай хӕдзары. Хӕдзӕрттӕм хӕтӕлтӕ ӕфтауы куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕн компани. Фӕззыгон ӕмӕ зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕныны рӕстӕг горӕты раивтой цыппар километрӕй фылдӕр дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Ныридӕгӕн куыстыты фылдӕр хай баххӕст кодтой. Горӕты цӕттӕдзинад хъармгӕнӕн рӕстӕджы райдианмӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕххӕстӕй у цӕттӕ. Цӕгат Хурыскӕсӕны пъӕлицӕйы хайады кусджытӕ ӕрцахстой нӕлгоймаджы. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕртыккӕгӕм хайадмӕ бахъаст кодта бынӕттон цӕрӕг. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йӕ хӕдтулгӕйы йын адавтой 15 мин сомы. Уыимӕ ма хъыгдард чи баййӕфта, уый куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй йын йӕ хӕдтулгӕ байгом кодтой дӕгъӕлтӕй. Уымӕн ӕмӕ дзы тыхсасты фӕдтӕ нӕ разынд. Полицӕйы кусджытӕ фыдракӕнды бынатмӕ куы рбахӕццӕ сты, уӕд хӕдтулгӕйӕ къухы фӕдтӕ систой. Уый руаджы ӕвӕстиатӕй рабӕрӕг кодтой аххосджынты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ адавтой Алагиры районы дыууын ӕмӕ дыууын иу аздзыд цӕрджытӕ. Ныртӕккӕ сӕ ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 158 статьямӕ гӕсгӕ. Бирӕвӕрсыг центртӕ хуыздӕр кӕм кусынц, уыцы регионты хсӕн у Цӕгат Ирыстон дӕр. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад равӕрдта бирӕвӕрсыг центрты рӕзты рейтинг. Саразынц ӕй ӕртӕ мӕймӕ иу хатт Уӕрӕсейы хицауады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Субъекты центрты куыстӕн аргъ кӕнынц, цас адӕм дзы пайда кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Уыимӕ ма кӕсынц ӕнӕмӕнг лӕггӕдты номхыгъдӕй цас райсын у адӕмы бон, уымӕ. Стӕй ма ӕргом здахынц лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад информацион ӕмӕ аналитикон мониторингы руаджы куыд бӕрӕг кӕнынц регионтӕ, уымӕ. Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум Машук 2019-ы Цӕгат Ирыстоны делегаци рамбылдта 11 милуан 370 мин сомы бӕрц гранттӕ. Форумы фыццаг ӕмӕ дыккаг сменӕйы рӕстӕг юридикон куыстуӕтты номӕй хицӕн адӕймӕгты цыппар проекты рамбылдтой цыппар милуан ӕмӕ 400 мин сомы. Хицӕн адӕймӕгты дыууын аст проекты та рамбылдтой цыппар милуан ӕмӕ фӕндзай мин сомы бӕрц гранттӕ. Ӕртыккаг сменӕйы рӕстӕг 13 проекты рамбылдтой ӕртӕ милуан сомы. Фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм ма уый, ӕмӕ форумӕн радих кодтой 65 милуан 500 мин сомы. Ӕнӕкоммерцион куыстуӕтты гранттӕ систы 2 милуан ӕмӕ 500 мин сомы. Хицӕн адӕймӕгты гранттӕ та 300 мин сомы бӕрц. Гасситы Мурат дунейы раздӕры чемпион зымӕджы райдианы Америкӕйы фыццаг хатт хӕцдзӕн уӕззау уӕзы. Информацион агентад ТАСС-ӕн боксеры командӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Мураты фыццаг хӕст уыдзӕн декабры. Октябры Америкӕмӕ ацӕудзӕн йӕхи цӕттӕ кӕнынмӕ. Ныртӕккӕ дыууын фондзаздзыд спортсмен йӕ уӕхск куы ныццавта, уӕд ӕй нырмӕ йӕхи дзӕбӕх кӕны. Уыцы цӕфы тыххӕй йын Америкӕйы спортсмен Джоуи Давейкоимӕ ахӕцын дӕр йӕ бон не сси. Туристон бренд логотип Айдентика, зӕгъгӕ, ӕрӕджы дӕр ма ацы дзырдтимӕ кӕронмӕ зонгӕ нӕ уыдысты адӕм. Ныр Цӕгат Ирыстоны туризмӕн ис фидаргонд нысан. Ӕрхъуыды кодта Уӕрӕсейы зындгонд дизайнер Артемий Лебедев. Ирд хуызтӕ ӕмӕ ахорӕнтӕ ахӕм хуызы йӕ базыдта нӕ республикӕ. Уый тыххӕй ма йӕм дӕр суазӕг кодтой нӕ республикӕйы. Цы рымысыд ӕмӕ йӕ куыстӕй цы рауад, уый мӕнӕ уынут. Ацы нывтӕ иу рӕстӕг дзырддаг уыдысты. Бирӕтӕ сӕ разы нӕ уыдысты, ома, дам, ахӕм ныв Цӕгат Ирыстоны авналӕнтӕ ӕппындӕр не вдисы. Туристон бренд снысан кодтой ӕмӕ дзы ныр пайда кӕнынц. Уыцы уӕрӕсейаг дизайнеры фарс уӕды рӕстӕг бирӕтӕ куыд нӕ рахӕцыдысты, ныр дӕр афтӕ. Фӕлӕ ацы хатт ныхас ӕндӕрыл у. Артемий Лебедев, мӕнӕ йӕм бакӕсӕм йӕ уындмӕ, ныр сси блогер дӕр. Ӕмӕ ахӕм дӕсныйадыл хӕст адӕмӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ ныхас кӕны боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтыл. Йӕхи цӕстӕнгас адӕмы рӕгъмӕ хӕссы. Йӕ иу рауагъды дзырдта Беслӕны теракты тыххӕй. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та ацы аз зындгонд журналисттӕ цы кинонывтӕ систой, уыдоны тыххӕй. Уый фӕлгӕты Артемий Лебедев загъта афтӕ: Ӕгъгъӕд у Беслӕны тыххӕй адӕмӕн дзурын, хъӕуы йӕ ферох кӕнын. Дзуры йӕ карзӕй ӕмӕ ӕвзӕр ныхӕстимӕ, уый тыххӕй уын йӕ ныхасӕй скъуыддзаг равдисын дӕр нӕ бон нӕу. Социалон хуызты уый уайтагъд дзырддаг сси. Пайдагӕнджытӕй сӕ фылдӕр йӕ ныхмӕ слӕууыдысты, уӕдӕ ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр фӕсте нӕ баззадысты. Дзӕуджыхъӕуы сылгоймӕгты совет бахатыд цы хъуыддаджы фӕдыл, ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕхсӕнадмӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ раст нӕу уӕрӕсейаг дизайнер Артемий Лебедев Беслӕны мадӕлты комитеты ныхмӕ кӕй дзуры, уый. Сӕ курдиаты фыст ис, Беслӕны теракты хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдоны ныййарджытӕ 15 азы дӕргъы ӕнӕрынцайгӕ сӕ бартӕ бахъахъхъӕныныл архайынц. Махӕн нӕ хӕс у сӕ фарс рахӕцын, уӕлдайдӕр та ӕнхъӕл кӕцӕй нӕ дӕ, уырдыгӕй зындзинад куы фӕзына, уӕд. Артемий Лебедев уыди нӕ республикӕйы уазӕгуаты, адӕмимӕ ныхас кодта, уыди зӕдты сахары дӕр. Уыцы зындзинад ӕцӕгӕлон адӕймаг зӕрдӕ банкъардта ӕви нӕ, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ ныр куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй ӕппындӕр нӕ. Сылгоймӕгты советы сӕрдар Дзахаты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм митӕ ӕфхӕрдыл нымайын хъӕуы. Абон йемӕ аныхас кодтам, цы нын радзырдта бӕлвырддӕрӕй, уымӕ ма байхъусут. Фӕстаг рӕстӕг социалон хызӕгты бирӕ ӕрмӕджытӕ фӕзынди Беслӕны мадӕлон комитеты архайды ныхмӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕ мах нӕ дзуаппӕй хъуамӕ нӕ ныууагътаиккам. Махӕн се ппӕтӕн нӕ хӕс у уыдонӕн сӕ разы лӕууын, кӕм ныхасӕй, нӕ бон цӕмӕй у уыцы ххуыс. Ӕмӕ уый фӕдыл мах афтӕ сфӕнд кодтам, ахӕм адӕймагӕн Ирыстоны йӕ ном йӕ ном дӕр, йӕхӕдӕг дӕр ахӕм Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕ хъӕуы. Ахӕм адӕймагӕн къух раттӕн нӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый фӕдыл уый уыди сылгоймӕгты иумӕйаг хъуыды. Уыцы логотип дӕр мах нӕ хъӕуы. Дзахаты Ларисӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддагыл хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Фидӕныл куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн, уымӕ дӕр хъус ӕрдарын хъӕуы. Ацы курдиат цӕмӕ расайдзӕн, уый нырма бӕлвырдгӕнинаг у. Ӕцӕгӕйдӕр ахӕм ахсджиаг хъуыддаджы туристон бренд ӕндӕрыл баивӕн ис ӕви нӕ, уый та зын зӕгъӕн у. Афтӕ хъуыды кӕны туризмы комитеты сӕрдар Хъодзаты Зауырбег дӕр. Йемӕ абон ныхас кодтам телефонӕй. Куыд нын фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ туристон бренд сног кӕныны тыххӕй дзурынмӕ комитеты цӕттӕ не сты. Уый ма загъта, уӕрӕсейаг дизайнеры хъуыдытӕ раст кӕй не сты, уый. Кӕй сӕ раргом кодта, уый тыххӕй та ис тӕрхондонмӕ бахъаст кӕнын. Социалон хуызты та ма ахӕм хъӕппӕрис разынд. Артемий Лебедевы студи цы ӕрымысыд, уый фыццаджыдӕр айсын хъӕуы, ӕвзӕр конд кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй. Стӕй ма туристон нысан хъӕуы хъӕлӕс кӕныны хуызы равзарын, ома цӕмӕй йӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг равзарой. Уый фӕдыл дӕнцӕгӕн дӕр ма ӕрхастой нӕ сыхӕгты Кӕсӕг-Балхъары. Ӕмӕ ма ууыл куы ахицӕн уыдаид хъуыддаг. Ахӕм ӕнӕуаг митӕ хынцгӕйӕ туристон бренды фарста нӕ, фӕлӕ Беслӕны мадӕлты комитет цы хӕрзаудӕн мадзал расидт, уый дӕр ӕхгӕд ӕрцыд. Артемий Лебедев уый куы базыдта, уӕд та ногӕй видео афыста. Ногӕй дзы ницы фехъуыстам, куыд раздӕр, афтӕ йӕ хъуыдытӕ ӕнӕивгӕ раргом кодта. Ацы фарстайы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта нӕ республикӕйы информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан дӕр. Уый туризмы логотип снысан кӕныны хъуыддагмӕ йӕхи ивӕрӕн бахаста. Цы нын радзырдта, уымӕ ма байхъусут. Ӕцӕг адӕймаг йӕ сӕрыхъуыдыйы дӕр кӕй никуы ныууагътаид, ахӕм ныхӕстӕ мӕ мын тынг фӕхъыг сты. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕ гыццыл ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕнӕ афтӕ фенӕм, уӕд та мӕ йӕ раст нӕ бамбӕрстам, уӕд та мӕ йӕ цыфӕнды уый нӕ загъта, фӕлӕ уый фӕстӕ мӕ йыл куы бафтыдта, уӕд ӕй бамбӕрстон, уыцы адӕймаг дӕ сӕрдӕм цавӕрфӕндыйӕ дӕр сахуыр, фӕлӕ йӕ мидӕг куы ницы уа, уӕд тынг пайда нӕу. Кӕд афтӕ у, мӕнӕ кӕд ӕцӕгӕй ахӕм цӕстӕнгас дары, Мах нӕ цӕхх нӕ кӕрдзын кӕй раз ӕрӕвӕрдтам, ирон адӕмӕн уазӕг Хуыцауы уазӕг у, чифӕнды куы уа, уӕддӕр нӕ цӕхх нӕ кӕрдзын, нӕ хӕхбӕстӕм ӕй акодтам, нӕ хабӕрттӕ, нӕ истори, нӕ культурӕ ӕвзӕрст лӕгты йӕ разы ӕрбадтысты мӕ йын дзырдтой сӕ хъуыдытӕ, куыд уынӕм Ирыстоны фидӕн. Ӕмӕ хосы зӕрдӕйы хъарм чи райста Иры зӕххыл, ӕмӕ ирон адӕм йӕ цӕхх йӕ кӕрдзын йӕ разы ӕвгъауӕй кӕмӕй ӕрывӕрдтой ӕмӕ афтӕ чи бакодта ӕмӕ йыл гадзрахатӕй чи рацыд, хой ӕз адӕймаг дӕр нӕ хонын, хой у Хуыцауӕй ӕлгъыст ӕмӕ цыфӕнды нывтӕ кӕд кӕны ӕмӕ цыфӕнды кӕд зындгонд ӕмӕ хъуыстгонд у, уӕддӕр иу хатт ма йӕ зӕгъын, сызгъӕринтӕ куы калит, уыцы нывтӕ йедтӕ, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъуамӕ закъонмӕ гӕсгӕ цыдӕр фарста лыг ӕрцӕуа, ӕнӕмӕнг уый афтӕ у. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ирон драматургийы ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы цыртдзӕвӕны цур хохы фахсыл уыди ӕрхуыйӕ арӕзт барӕг. Ӕрӕджы йӕ бынатӕй фесӕфт. Уый тыххӕй нын фехъусын кодтой фӕсивӕдон театр Амран артисттӕ. Закъонхалджыты ныхмӕ сгарӕг рацыдысты полицейӕгтӕ дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд уыди Куырттаты комы. Бӕлвырддӕр хъуыддаджы тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Фыссӕг, рухстауӕг, ирон драматургийы ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг. Брытъиаты Елбыздыхъойы ном Цӕгат Ирыстоны чи нӕ зоны, ахӕм зын ссарӕн у. Ам йӕ райгуырӕн Куырттаты комы ис йӕ цыртдзӕвӕн. Елбыздыхъойы ном уӕлдай зынаргъ у фӕсивӕдон театр Амран-ы артисттӕн. Ӕппынӕдзух ын йӕ цыртдзӕвӕнмӕ зилынц, йӕ алфамблай дӕр сыгъдӕгӕй дарынц. Театры гуырӕнбон дӕр ӕрвылаз ардӕм ӕрбацӕуынц. Ӕрласӕм нӕ театры ног фӕлтӕр, базонгӕ сӕ кӕнӕм Брытъиаты Елбыздыхъойы сфӕлдыстадимӕ, радзурӕм сын йӕ царды хабӕрттӕ. Уый фӕстӕ саразӕм зиу, уырыссагау субботник, чи кӕрдгӕ фӕкӕны, чи ахоргӕ, цӕмӕй йӕ рӕзты цы адӕм цӕуой, уыдон дӕр зоной, уыной, ам цы зындгонд ирон адӕймаг ныгӕд у, йе уый. Брытъиаты Елбыздыхъойы сӕйрагдӕр уацмысы хъайтар дӕр хаста Амраны ном. Уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕдон театрӕн уӕлдай хӕстӕг у Елбыздыхъойы ном. Йӕ номыл ӕрвылаз аразынц фестиваль Амраны рухс. Йӕ архайджыты йын алы хатт ӕрбаласынц ардӕм. Хӕрзӕрӕджы дӕр та театры къорд ногӕй абӕрӕг кодта зындгонд фыссӕджы цыртдзӕвӕн. Йӕ фӕстӕ хохы фахсыл цы ӕрхуыйӕ арӕзт барӕг уыд, уый чидӕр айста. Ӕмӕ уӕд милицӕмӕ дӕр радзырдтам, милицӕ дӕр уыдис ам. Стӕй уӕд нӕхӕдӕг уал хъавыдыстӕм сбӕрӕг кӕнынмӕ, мыййаг ӕй кӕд реставрацимӕ аластой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куы ницы сбӕрӕг кодтам, уӕд милицӕмӕ дӕр радзырдтам, стӕй уӕд мӕнӕ журналисттӕм дӕр, ома адӕмӕй фехъусой, зӕгъгӕ, ӕмӕ исты ӕнкъарӕнтӕ сӕм фӕзына, уый тыххӕй. Алагиры районы пъӕлицӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ цӕуынц слесты агъоммӕ мадзӕлттӕ. Хъуамӕ сбӕрӕг кӕной, зиан цы адӕймагӕн кӕнӕ организацийӕн хаст ӕрцыди, уый. Уымӕй уӕлдай ма сбӕрӕг кӕндзысты, цас зиан ӕрхастой фыдгӕнджытӕ, уый. Хохы фахсыл барӕг сарӕзта Шалиты Валери. Ныр, хъыгагӕн, ӕгас нал у. Фӕлӕ Елбыздыхъойы цыртдзӕвӕны автор, нӕ республикӕйы зындгонд скульптор Дзбойты Михаилмӕ ис проект. Бюстӕй уӕлӕмӕ фахс, фахс у рӕсугъд хохварс. Мӕ бынмӕ згъӕлӕгтӕ ис, змисы хуызӕн дӕр ма у. Мӕнӕн мӕ сӕры ахӕм хъуыды фӕзындис. Йӕ уыцы фахсыл Амран прикованный хохмӕ. Афтӕ бӕлвырд у махӕн. Ис афтӕ. Амран к Кавказским горам прикованный, Кавказским горам. Это факт. О, ӕмӕ ахӕм эскизмӕ мӕ ис. Гӕнӕн ис ӕмӕ ӕмбӕлгӕ ӕххуысимӕ зындгонд фыссӕджы цыртдзӕвӕны цур фӕзындзӕн егъау нывӕфтыд. Уаид йӕ уацмысты сӕйраг хъайтары хуызы. Ныр та уал фӕсивӕдон театры къорд сӕ зӕрдӕ дарынц, фыдгӕнджыты кӕй ссардзысты ӕмӕ ацы ӕрмӕгмӕ бакӕсгӕ цы ӕбуалгъ ми бакодтой, ууыл кӕй фӕфӕсмон кӕндзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы ӕртыккӕгӕм хайады кусджытӕ рабӕрӕг кодтой, наркотиктӕ чи парахат кодта, ахӕм сылгоймаджы. Уый разынд Дур-Дуры цӕрӕг дыууын ӕртӕаздзыд сылгоймаг. Ӕрцахстой йӕ Дзӕуджыхъӕуы Весенний уынджы. Фӕнд кодта ӕвӕрӕн героинимӕ скӕнын. Фӕлӕ йын нӕ бантыст. Сӕрмагонд хъусынгӕнинаджы фӕстӕ барадхъахъхъӕнджытӕ сылгоймагмӕ сӕ цӕст дардтой. Куыд рабӕрӕг, афтӕ закъонхалӕг йӕ цӕрӕнбынат ивта арӕх. Ӕрвылбон цард алыхуызон фатерты. Ивгъуыд ӕхсӕвы йӕ ӕрцахстой пъӕлицӕйы кусджытӕ. Разынд ӕм урс буаргъӕдимӕ тыхтонтӕ, сӕ иумӕйаг уӕз 7 граммы, афтӕмӕй. Ныридӕгӕн сылгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 208 ӕстӕм статьямӕ гӕсгӕ. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы бархион адӕмон дружинӕйы фӕллойгӕнджытӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты разамындимӕ иумӕйагӕй бакуыстой ӕхсӕнады фарстатыл. Сӕ райсом райдыдта радон ӕркастӕй. Ӕфсӕддон хъахъхъӕнджыты цӕугӕ къордӕн ӕмӕ бархион адӕмон дружинӕйӕн бацамыдтой, цы сӕ кӕнын хъӕудзӕн, уый. Уӕлдайдӕр ныртӕккӕ нӕ республикӕ цы уавӕры ис, уый хынцгӕйӕ. Уый фӕстӕ та дружинӕйы кусджытӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады разамынды минӕвӕрттӕ горӕты центр бабӕрӕг кодтой. Уыдон бацархайдтой, цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджытӕ къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ цӕствӕлдахджыты митӕй хи бахъахъхъӕныны тыххӕй лӕмбынӕг кӕсой сӕ алыварс цытӕ цӕуы, уыдӕттӕм. Профилактикон куыстыты йӕхи иттӕг хорз чи равдыста, уыдоны та схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Уыдоны хсӕн Голоты Валерий, Тогойты Батрадз, Къораты Давид, Уыттырты Хъазыбег, Терентий Захаров ӕмӕ Гуыбиаты Жанна. Управленийы разамонӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм иумӕйаг куыст стыр ахъаз у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты мидхъуыддӕгты министрады службӕйы фидӕны кусджытӕ. Дружинӕйы службӕйы фӕллойгӕнджыты къорды архайӕг суӕвыны хъӕуы мидхъуыддӕгты министрады куысты бацархайын. Уыцы архайд чысыл фӕстӕдӕр ахъаз уыдзӕн цард пъӕлицӕйы куыстимӕ сбӕттын. Ӕрыдоны районы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав фембӕлд Бӕрӕгъуыны цӕрджытимӕ. Адӕм ӕрбамбырд сты бынӕттон культурӕйы хӕдзары. Сӕ фылдӕр уыдысты фӕсивӕд. Районы сӕргълӕууӕгимӕ цӕрджыты фӕрстытӕм байхъусынмӕ ӕрбацыдысты бӕрнон кусджытӕ дӕр. Риссагдӕр хъуыддӕгты хсӕн уыдысты фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоны ныхмӕ ивартӕ, стӕй ахуыргӕнджыты гыццыл мызд. Уыимӕ ма ныхас цыд хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕныл. Районы сӕргълӕууӕг йӕ ныстуанимӕ скъоладзаутӕм фӕсидтис, цӕмӕй, цӕмӕй сӕ фидӕны дӕсныйад раст равзарыныл бацархайой. Уымӕн та цы фӕлварӕнтӕ дӕтдзысты, уыдон хъуамӕ ныр сбӕрӕг кӕной. Хъӕуккаг ахуыргӕнджытӕн-иу фыстой коммуналон фидинӕгтӕн ӕхца, мӕ нын сӕ цалдӕр азы нал бафыстой. Ӕртӕ азы размӕ сӕ райстам суды уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ та сӕ нал фидынц. Мӕ мӕ фӕнды зонын, цӕй тыххӕй нын сӕ нӕ фидынц уыцы ӕхцатӕ, уый. Дыдимӕ мын базонӕн, мӕнӕ иуӕндӕсӕм къласы сывӕллӕтты фӕнды сӕ рауагъдон вечермӕ бакусын ӕхца. Кӕм сын и бакусӕн фадат? уый нӕ фӕнды базонын. Ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр бӕрнон кусджытӕ дзуапп радтой. Хистӕркъласонтӕн фӕрӕзтӕ бакусыны фадат саразынӕн зӕрдӕ бавӕрдтой. Уыимӕ ма культурӕйы бынӕттон хӕдзар ӕмӕ скъола дӕр бындуронӕй цалцӕггӕнинаг сты. Тотраты Владислав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хаст сты федералон программӕмӕ. Фӕлӕ фӕрӕзтӕ бӕлвырдӕй кӕд дихгонд ӕрцӕудзысты, уый бӕрӕг нӕма у. Ныридӕгӕн ахӕм фембӕлдтытӕ уыдысты Къостайыхъӕу ӕмӕ Кировы. Ацы афӕдзы кӕронмӕ районы иннӕ хъӕуты цӕрджытимӕ дӕр уыдзысты ахӕм фембӕлдтӕ. Мах нӕ ныхас афтӕ сарӕзтам, цӕмӕй ӕргом бафӕрсой мах, цы фарстатӕ сӕм кӕнинаг уый хъӕуы мидӕг. Ӕмӕ сӕ уыцы фарстатӕ иууылдӕр сбӕрӕг кодтам нӕхимӕ ӕмӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ дзуапп ратдзыстӕм. Кӕцытӕ дзы ныридӕгӕн уайтагъд алыг кӕнӕн ис, кӕцыл та бакусын хъӕудзӕни ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы мидӕг дӕр хицауадимӕ, цӕмӕй Бӕрӕгъуыны хъӕуы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны тыххӕй ма иу хъусынгӕнинаг уӕлӕмхасӕн дӕттыны рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Абон уӕлӕмхасӕн бон иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн лӕвӕрдтой математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Ӕдӕппӕтӕй фӕлварӕн архайдтой 35 адӕймаджы. Уыдонӕй авдӕй лӕвӕрдтой уырыссаг ӕвзаг, дыууын астӕй та математикӕ. Фӕлварӕн раттынмӕ снысан кодтой иу пункт Дзӕуджыхъӕуы 47 скъола. Бӕстыхай ифтонггонд уыд видеоцӕстдарды камерӕтӕй. Фӕлварӕн куыд цыд, уымӕ сӕ хъус дардтой Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕрттӕ, федералон цӕрджытӕ. Фӕлварӕн ацыд фӕткмӕ гӕсгӕ, уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты уӕлӕмхасӕн рӕстӕг уыд ӕртыккӕгӕм сентябрӕй дыууынӕммӕ. Сентябры фӕлварӕн раттыны бар уыд иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕй ӕвдисӕндар ӕмӕ ӕнӕмӕнгдӕттинаг предметтӕй ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн чи райста, уыдонӕн. Ныр та радзурӕм Паддзахадон Думӕйы цавӕр ног закъоны проектыл ныхас кӕнынц, уыдоны тыххӕй. Расидт адӕммӕ уголовон ӕгъдауӕй дзуапп дӕттыны кар фӕкъаддӕр кӕнын. Ам ныхас цӕуы ӕнахъом сывӕллӕтты тыххӕй. Зӕгъӕм, цӕрӕгойтимӕ хи дарыны фӕтк кӕд ӕххӕстгонд нӕ цӕудзӕн, уӕд закъонхалӕгыл стӕрхон кӕнын уыдзӕн, кӕд ыл 16 азӕй фылдӕр цӕуа, уӕд. Нырма уал ӕнахъом сывӕллӕттӕ 14 азӕй 16 азы онг уголовон ӕгъдауӕй дзуапп нӕ дӕттынц, зӕгъынц закъоны проект аразджытӕ. Фӕлӕ проекты нысан уый мидӕг нӕй, ӕмӕ ӕнӕмӕнг ӕнахъом сывӕллоны ахӕстонмӕ ӕрвитын. Ӕхсӕнадон зианхӕссӕг хъуыддӕгтӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн пайдайаг уыдзӕн цыппӕрдӕсаздзыд бацамонын барадон домӕнтӕ ӕмӕ хӕстӕ, цӕмӕй бамбара удӕгас цӕрӕгойты тухӕн кӕнын раст кӕй нӕу. Уыимӕ йӕ хъӕуы зона, цыфӕнды хуызы фыдракӕнды фӕстӕ дӕр дзуапп дӕттын кӕй хъӕуы, уый. Ныхас ма цыд ӕнӕпилотон аппараттыл дӕр. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы фарон ахӕм аппараттӕ балхӕдтой 160 000. Депутаттӕ цы закъоныл схъӕлӕс кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм аппараттӕ хъуамӕ тӕхой, цы арӕнты сӕрты сын ис тӕхыны бар, уым. Ног бартӕ фӕзындзӕн Мидхъуыддӕгты министрад, Уӕрӕсейы гварди, Федералон ӕдасдзинады хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕддаг арӕнты сгарӕн службӕты кусджытӕн. Афтӕ сӕ бон уыдзӕн уыцы аппаратты тӕхӕн траектори ивын, сӕхи сын нӕ бахъыгдаргӕйӕ. Кӕд ӕмӕ уыцы кусӕнгарз исты тӕссаг уа адӕмӕн ӕмӕ паддзахадон куыстуӕттӕн, уӕд ӕй барады кусджытӕн сӕ бон уыдзӕн сбадын кӕнын кӕнӕ та йӕ бынтон фесӕфын. Адӕмы ӕнӕниздзинадыл дарддӕр хъуыды кӕнынц нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинады министрады дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ электрон тамакотыл фӕзына акциз, ома налог. Фӕсивӕды хсӕн ныридӕгӕн сты хъуыстгонд ӕмӕ сӕ пайда кӕнынц бирӕтӕ, фӕлӕ медицинон кусджытӕм ацы хъуыддаджы фӕдыл сӕвзӕрд бирӕ фарстаты. Ахӕм электрон тамако хуымӕтӕг тамакоимӕ абаргӕ иухуызон знаггад хӕссы, адӕймаджы алыварс чи лӕууы, уыдонӕн. Ацы фарстатыл закъоны проект бакусдзӕн. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин паддзахадон хӕрзиуджытӕ саккаг кодта алыхуызон къабӕзты раззагдӕр специалисттӕн. Ахӕм кадджын номхыгъдмӕ бахастой не мзӕххон Владислав Заалишвили, у Дзӕуджыхъӕуы наукон центры геофизикон институты директор. Бирӕ азты дӕргъы пайда ӕмӕ ахсджиаг куысты тыххӕй йын саккаг кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт саразӕджы ном. Владислав Заалишвили у зындгонд ахуыргонд геофизикӕйы къабазы ӕмӕ инженерон сейсмологийы. У 605 наукон куысты автор. Уыдонӕй 18 сты монографитӕ. Бакуыста авд методикон ӕмӕ ахуырадон ӕрмӕгыл. Сси 66 патенты хицау. Разамынд лӕвӕрдта 228 наукон иртасӕн куыстӕн. 2017 азы хорзӕхджынгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Алания командӕ фӕзынд дыууӕ минӕм азы. Архайы дзы хъусӕй чи нӕ хъусы, уыцы фӕсивӕд. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ футболистты профессионалон цӕттӕдзинад бӕрзонддӕр кӕны. Ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы нымад сты хуыздӕр командӕтӕй иуыл. Арӕх сыздӕхынц уӕлахизимӕ. Ӕрӕджы дӕр та сыздӕхтысты турнирӕй, арӕзт уыд Адлеры. Тренер йӕ командӕйӕ ахсджиагдӕртӕй иу сӕрыстыр йӕ архайджытӕй. Цӕмӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Футболон командӕ ӕрвылбоны тренировкӕ. Спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц хъазтмӕ. Ацы тренировкӕйы иу хицӕндзинад ис. Футболисттӕ хъусӕй нӕ хъусынц, фӕлӕ сӕ уый ӕппындӕр ницы хъыгдары ацы спорты хуызы сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдисынӕн. Архайынц бӕлвырдгонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый руаджы иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕуӕлахиз сты. Командӕйы хыгъды ис ӕцӕг чемпионтӕ. Уыдон сӕ размӕ ӕвӕрынц бирӕ хӕстӕ уӕлахизы фӕндагыл цӕуынмӕ. Я начал заниматься. Футбол архайын райдыдтон астаздзыдӕй. Мӕхи фӕлвӕрдтон Гуырдзыстоны. Уый фӕстӕ бахаудтӕн ацы командӕмӕ. Ацы командӕйы руаджы мын фадат фӕзынд Уӕрӕсейы иугонд командӕйы хъазынмӕ. Хуыздӕр размӕбырсӕгыл мӕ фыццаг хатт нӕ банымадтой. Уый ӕз нымайын стыр ӕнтыстдзинадыл. Ӕрмӕст мӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма мӕ командӕйӕн дӕр. Ныртӕккӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм дунеон чемпионатмӕ. Турнир уыдзӕн Швейцарийы. Уый фӕстӕ та райдайдзӕн Олимпиадӕ. Алания командӕ фӕзынд дыууӕ минӕм азы. Уӕд хъусӕй чи нӕ хъусы, уыцы фӕсивӕд архайдтой ӕнӕниз чи у, уыцы спортсментимӕ иумӕ. Уым сыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта тренер Берозты Эрик. Уый йӕ ныфс бахаста ахӕм футболисттимӕ архайын. Ныртӕккӕ командӕ нӕ бӕстӕйы нымад у хуыздӕр командӕйыл. Ныридӕгӕн сӕм ис ӕхсӕз уӕлахизы нысаны. Фӕстаг турнир уыд Адлеры. Тренер йӕ рӕзгӕ фӕсивӕдӕй у сӕрыстыр. Уӕрӕсейы чемпионат алхатт дӕр цыди Астрахани, ацы аз та цыди Адлеры. Ӕмӕ алхатт дӕр нӕ лӕппутӕ куы ацӕуынц уыцы чемпионатмӕ, уӕд сӕхи хорз едӕй равдисынц. Мӕнӕн ӕхсызгон у ёй, цы зын фӕдзурын лӕппутӕн, ёсы ныхӕстӕ сӕм сӕ хъусмӕ бацӕуын сӕ сӕрмӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕйӕ скӕнынц. Тренер ма куыд зӕгъы, афтӕмӕй футболисттимӕ архайын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Лӕппутӕ йӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц. Цӕмӕй хъазт куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй ацӕуа, уый тыххӕй ацы фӕсивӕды фылдӕр фыдӕбон кӕнын хъӕуы. Уыдон сӕ ныхмӕлӕууӕджы нӕ хъусынц. Пурти куы ныкъкъуырой, уӕддӕр ӕй нӕ бамбардзысты. Хъазты рӕстӕг сӕ тренер кӕрӕдзийӕн исты амонын нӕ уадзы. Уымӕн ӕмӕ сӕ уый хъазгӕ-хъазын хъыгдаргӕ кӕны. Уыимӕ ма сӕм иу фиппаинаг дӕр ис. Ацы тренировкӕ ницӕмӕй хицӕн кӕны. Тренер ӕмӕ спортсментӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбарынц. Ӕрмӕстдӕр хъазты ӕхсидгӕнӕны бӕсты тырысатӕй пайда кӕнынц. Командӕйы фӕсивӕдӕй дзы фыццаг бонӕй нырмӕ чи архайы, уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй командӕмӕ ног спортсментӕ арӕх ӕрбацӕуынц. Фӕлтӕрджын спортсментӕ сын ӕххуыс фӕкӕнынц, фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ сты хӕлар. Кӕд сын кӕрӕдзийы ӕмбарын зын у, уӕддӕр. Футболон фӕзы та сӕйрагдӕр у кӕрӕдзийы ӕмбарын. Ходим на тренировки. Тренировкӕтӕм цӕуӕм. Нӕ командӕ у ӕнгом ӕмӕ хӕларзӕрдӕ. Ныридӕгӕн уал ӕхсӕз хатты фӕуӕлахиз стӕм. Бузныг дӕн спортсментӕй, ӕнгомдзинад нӕм кӕй ис, уый тыххӕй. Фӕсивӕд хъусынц тренермӕ. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй размӕ ӕнтыстджынӕй цӕуӕм. Здесь Арӕх кӕрӕдзимӕ фӕбыцӕу вӕййӕм. Ӕнӕ уымӕй дӕр куыд, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзийы ӕмбарӕм, нымайӕм. Кӕрӕдзийы бафӕрсӕм, куыд хуыздӕр бакӕнӕм, уымӕй. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ командӕ тыхджын у. Архайы дзы дыууын спортсмены. Алчидӕр сӕ хъазы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Фӕлӕ сӕм хъӕуы фӕкӕсын. Футболон клуб Аланийы руаджы фӕсивӕд ницӕмӕй тыхсынц. Ис сын сӕхи футболон базӕ. Уымӕ гӕсгӕ футболисттӕ Уӕрӕсейы чемпионтӕ ӕхсӕз хатты систы. Цӕмӕй командӕ дарддӕр рӕза, уый тыххӕй сӕм хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсын. Хъараты Маринӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штълп ТВ-йыл. Стау зӕгъын хӕрзӕхсӕв ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлд.